Obat batuk sirup dapat menyebabkan gagal ginjal misterius. Semua obat sirup diminta dihentikan. Kementerian Kesehatan instruksikan semua apotek stop sementara jual obat sirup. Kenapa jadi semua obat sirup? Kenapa obat batuk bisa menyebabkan gagal ginjal? Gue dulu juga minum obat batuk kok nggak gagal ginjal ya? Dr. Richard Lee mengatakan, semuanya ini bermula dari Gambia. Di sana ada protes besar-besaran. Dari 90 anak, 70 diantaranya meninggal gara-gara gagal ginjal misterius. Dan diduga disebabkan oleh obat batuk. Sudah diidentifikasi, 4 atau 5 obat batuk sudah diproduksi di India. Yang jadi permasalahannya, kenapa nggak hebohnya di India? So, Gambia yang jadi korbannya, India yang produksi obatnya, dan Indonesia yang jadi kehebohannya. Padahal obat itu tidak beredar sedikit pun di Indonesia. Dan yang bikin bingung ketika mencari berita, di US, Amerika, Inggris, Sydney, dan Australia juga tidak terjadi. Padahal kandungan obatnya juga mengandung polietileng glikol dan sebagainya. Nah, 4 obat batuk yang menyebabkan gagal ginjal misterius itu sebenarnya ada kandungan cemarannya. Nah, 4 obat batuk yang diduga bisa menyebabkan gagal ginjal misterius itu karena ada cemaran kandungan etilen glikol dan dietilen glikol. Jadi, etilen glikol dan dietilen glikol adalah alkohol sedikit kental dengan bau yang menyenangkan dan rasa manis yang fungsinya sebagai pelarut dan merupakan cairan tidak berwarna. Dan yang bikin tercengang lagi nih, ini kandungan gak ada sama sekali diedarkan di Indonesia. Dari 206 anak Indonesia yang derita gagal ginjal akut misterius dan 99 diantaranya meninggal. Dan itu semua laporan dari 20 provinsi dengan data yang tidak jelas. Tapi yang jelas, tidak ada judgement bahwa 206 anak yang kena gagal ginjal dan yang meninggal gagal ginjal itu karena obat sirup.